Per la categoria D2, al terzo posto Luca Rivagli. Al secondo posto Thomas System. Dai, però non blefate. Poi vien qua e riva: "Avrò una S, avrò una M." E XS. Dai, dai, ehi, vergognosi. E al primo posto Rudy Pittacolo. Bravo Rudy. Come dammi un bacio? Ehi! Oh, che dammi un bacio? Ehi! Ragazza, stai scherzando? Dai, para avanti. Vergogna, para avanti, no, mi paro avanti. Parché le femene no le me basa mi, Dio povero. Bravi ancora.